Эки студия 108 дамчыдылганың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Бистиң бөгүнгү темавыс – соок кышкы үеде арага ижериниң айыылы. Дамчыдылганың бөгүнгү киржикчизин таныштырыптайн, республиканың наркология диспансериниң улуг эмчизиниң оралакчызы, психиатр, нарколог эмчи Снежана Хомушку, эки. Снежана Алексеевна, соокта чылыгары-биле арага ижиптерге чылыгып кээр дижир, а херек кырында арага сооктан камгалап болур бе? Бистиң чоннуң аразында ындыг чугаа бар: соокта доңуп турар кижи араганы ижиптер болза, дораан чылныгай бээр деп. Соокта доңуп турар кижи араганы ижиптер болза, шынап-ла аңаа чылыг апарган ышкаш боор. Бага бүгү мага-бодунга таалынчыг чылыг нептереп, чылныгып келген боор. Ынчалза-даа кезек үе эртер, кижи катап доңуп эгелээр. Чүге дизе араганың тургузуунче кирип турар этанол дээр бүдүмел кижиниң дамырларын алгыдыптар шынарлыг болуп турар. Ынчангаш кижи араганы ижиптерге, хан эргилдези дүргедеп, хан кеше чоруп эгелээр. А ол үеде иштики органнарда хан эвээжээр, кижи сактырга изий берген ышкаш боор. Ол шынында болза кижиниң кежи изий берген боор. Чүге дизе ында хан эргилдези көвүдей берген, дүргедей берген болгаштың кежи изий бээр, а ол үеде иштики органнары доңуп, иштинден доңуп эгелээр. Оон араганы ижиптерге, ол чылыккан үе эрте берген соонда кижи дамдан улай доңуп эгелээр боор. Чүге дизе иштики органнарында ам хан эвээш артып каан болгай. Ол иштики органнарындан доңуп эгелээш, бээр даштынче үнүр доңуп эгелээр. Ынчаандыр бичии араганы ижип аарга, ол чылыккан ышкаш байдал кезек үе болганда чиде берген соонда кижилер база улаштыр чылынып аар-дыр дээштиң, база бир ээни ижер, оон кезек болганда база бир ээни ижер дээштиң, ынчаандыр бичиилеп ижип чоруй баар. Ынчангаштың соокта арага кижини чылыктырып шыдавас. Харын-даа мага-ботта хан эргилдези чылыг солчулгазын будап кааптыр. Оон ол будап каапкан соонда кижиниң доңары дам баар, оон-даа күштүг кылдыр шуут сөөгүнүң чилиинче киир доңа бээрге, арага ишкен соонда ол доңары ындыг дүрген боор, ана арага ишпээн улустар. Дүрген боор бе? Ийе. Арага ишпээн кижи-биле арага ишпээн кижиниң едирзин деңнээр болза, арага ишпээн кижиниң доңары оон дүрген боор. Оон улаштыр ол арага ишиптерге ындыг чылыш дээр барымдааны, байдалды узаттырып аар дээштиң, улустар ам бир ээни ижип, ам бичиини ижиптейн, ам база ижиптейн дээштиң, ана амзаптайн дээш, бичии чылыныптайн дээштиң, ана-ла эзиртир ижип аар боор, даштыгаа соокта суг болза. Ам эттир ижиптерге ам кадыынга, амы-тынынга база чедип болур. Эттир ижип аар болза, ийе, кижи ам даштыгаа ам чааскаан суг турган болза, азы чок болза бир эштери-биле кады ишкештиң, эштери-биле шупту кады ынчаандыр эттир ижип аар болза, кандыг-даа таварылга болуп болур, айыыл-халапка таваржыр, хол-будундан-даа чарлып болур, доңурган, ийе, ужуп доңуп баар, ооң кадында доңуп өлүп болур. Ам бо үргүлчү-ле кыштың соокку үелеринде ындыг статистиканы МВД база берип турар, 2020 чылда база Хову-Аксы чанынга эр кижи база доңгаштың база чок болган, 53 харлыг херээжен кижи база Улуг-Хем кожуунга база чок болган. Кышкы үе кээрге-ле ындыг байдалдар, мындыг таварылгалар хөйү-ле болуп турар дейт. Ийе, кышкы үе кээрге-ле ам улустарның ам даштыгаа арага ишкештиң, дыштанып эгелеп алгаштың, араганы хөйнү ижип алгаштың, эттир эзире бергештиң, ужуп каар, ужуп каан соонда доңуп каар, доңуп алгаштың, бистиң бо чаа чылдың дыштаныр хонуктарында, 1-ден 9-ка дээр дыштаныр хонуктарда республиканың бир дугаар эмнелгезинде ожоговый отделениеже 10 кижи кирген болуп турар. Доңган байдалы-биле, арага ижип алгаштың доңуп каан байдалы-биле 10 кижи кирген. Ол дээрге ам эрткен чылдың сан-чурагайы-биле деңнээр болза, доңган кижилерниң саны көвүдеп турар болуп турар. Чүге дизе эрткен чылын чеди кижи кирген болза, бо чылын 10 кижи. Ол дээрге бо чаа чылдың дыштаныр хонуктарында. Олар ам шупту эзирик байдалда кирген болуп турарлар ол бе? Ийе, эзирик байдалда, эзиринден чедер черинге чедип чадапкан, бажың-балгадынга четпейн барган, даштыгаа доңуп калган кижилер болуп турар. Кижи ам арга чалгыштың эзирик кижи суг бодунуң доңуп турар байдалын билбейн барып болур. Кижи изиргештиң, чанып башкаштың, холбаан уштуп кааптар. Чүге дизе ам хан эргилдези дүргедээн, дамырлар алый берген салдарындан хан кеше дем баштай чугаалааным ышкаш кылдыр. Хан кеше хөй кээрге, кеш изиир, иштики органнар доңар. Кеш изиирге, ам база ол кижи бодаарга-ла холдары изип чоруур ышкаш боор. Арны-бажы изип чоруур ышкаш боор. Ынчангаштың холун-хавын уштуп кааптар, хөрек-хараан чанагаштап, даштыкы кеткен идик-хевиниң хөрээн чежип алгаштың, бөрт-барыын уштуп алгаш, кыштап чоруур боор. Дегдирип болур шей. Ийе, дегдирип болур, кижи ам дерткен суг соонда дораан аарыыр-ла гой. Оон кыштап башкаштың кижи бодунуң холу доңа бергенин, кулаа доңа бергенин, чаактары доңа бергенин билбейн баар. А ынчап кээрде ам холбагын суг уштуп кааптар болза, ам инвалид байдалга чедирип болур шей, хол-будун кестиртип, алдыртып база болур аан. Ындыг таварылгалар ам ол арага ишкенниң түңнелинде болуп турар. Ийе, арага ишкештиң ам доңуруп алган байдалының соонда бодунуң холу будундан чарылган таварылгалар чаңгыс удаа эвес дейм. Дыка хөй болуп турар. Болуп турар. А соокка ханам бо чугаалажа бердивис, ол айтырыгже, соокка арага ижери оон өске ам кандыг багай салдарга чедирип болурул? Доңуп баарындан аңгыда, хол-будундан чарлырындан аңгыда соокта кижи ам чылынып аар дээштиң, араганы ижип тургаштың, ындыг арагага хамаарылгалыг аарыгже база кире берип болур. Колдуунда ол ам ажылдың аайы-биле, ийе, ажылының аайы-биле даштын үр үе иштинде турар профессияларга хамааржыр болуп турар. Чүлерге ам даштын садыгжылар бе? Билирим болза, бодумнуң хууда чуртталгамдан билирим, бир херээжен кижини билир мен. Чараш аныяк, угаанныг херээжен кижи турган, бодунуң ажылынга база эки специалист кылдыр ажылдап турган. Ынчалза-даа ажылынга кезек-кезек болгаш-ла ажылынче үнмейн баар, келбейн баар, чиде бээр үелер тыптып келген, тургустунуп келген. Оон телефон аарга, телефону база тутпас боор. Оон сайгарып кээрге, ол байдалды шинчилеп кээрге, ол херээжен кижи кезек болгаш-ла бажыңга чааскаан деткиишкинни алгаштың арага ижип чыдар ындыг болуп турар. Арагага уже хамаарылгалыг сундуга берген, сундуга берген болуп турар. Оон бистиң эмнелгевиске чедип келгештиң, бис учётче, наркологияның учётунче тургузуп алгаштың, кажан эмнеп, ол кижиниң ол аарыы канчап тыптып келгени дээштиң шинчилеп эгелээривиске, ол херээжен кижи бодунуң төөгүзүн төөгүп берген. Ол дээрге ам 90 чылдар үезинде акша-көпеек четишпес, ажыл-агый четишпес ындыг үе турда, херээжен кижи ажыл чок артып калгаштың, соңгаары ажып, улуг барбаларга бараан сөөртүп, хоорайның базарынга садар ужурга таварышкан. Ынчалдыр акша ажылдаар, ажы-төлүн азыраар дээш ындыг ужурга таварышкан. Оон кыштың соогунда ам бистиң ам Тываның, Кызылдың суг сооктары кайы хире боор ийик. Казыр 50-даа градус чеде бээр боор чүве ийик. Кыштың соокта ам даштыгаа туруп алгаштың, чылынып аар дээштиң, араганы, водканы бичиилеп, 100 грамм, 200 грамм дээш улай-улай бичии болгаш-ла ол чылыныгар дээризи эртип баарга-ла улаштыр ижип, оон база улаштыр ижип, хүнүң-не ынчап бичиилеп ижип тургаштың, арагаже сундуга бергенин боду эскербейн барган болган. Вот, ынчангаштың ам даштын бодунуң ам ажыл-агыйы-биле даштыгаа үр үе иштинде турар кижилерге хамаарыштыр база ам чылынып аар дээштиң арага ишпезин сүмелээр-дир мен. Ам ажылының аайы-биле ынчап барган-дыр, даштын чүвелээрге ам ол садыгжы кижи-дир. Чылынар дизе ам чүнү канчаарыл? Изиг чем, чылдыр кеттинери ам черле билдингир-ле. Ам изиг чем, изиг шайлар ижер бе, арага ижериниң орнунга? Чүгле ам даштын ажылдап-даа турар кижилер эвес. Бистиң ам бо сөөлгү үеде безин арат чонувус дыштаныр хонуктарда, праздник хонуктарында хоорайдан дашкаар, суурлардан дашкаар, арыг агаарже, агаарлаарынче сундулуп турар апарган. Чуңгулап, шашлык. Ийе, шашлыктаар, лыжалаар, конькилээр дээштиң. Ам ажы-төлүн дышкандырар дээштиң. Хоорайдан дашкаар ырадыр чоруй баар. Оон эвээш эвес ол дыштанып чорткан аныяктар бистиң чонувустуң аразындан эскерерге, чылнып аар дээштиң арага ижип турувустар база хөй боор аан. Эвээш эвес санныг боор. Ынчангаштың ам мээң сүмелээрим болза, даштыгаа соокта үр-даа эвес, 1-2 шак кижи-даа даштын турар болзуңарза, хүнзедир ажылыңар аайы-биле-даа даштын турар болза, кижилерниң хөй шимченирин чагыыр-дыр мен. Чаңгыс черинге турбас, хөй шимченгир оюннар ойнаар, шимченгир ажыл кылыр, изиг шай ижер, изиг чем чиир. Сула шимчээшкиннер. Сула шимчээшкиннер, ийе. Снежана Алексеевна, ам доңуп эгелээнниң кандыг кол демдектерин чугаалап болур силер? Доңуп эгелээрге, кижиниң ам, кижи черле доңарда бүгү боду-хары-биле доңуп калбас боор аан. Эгезинде хол-будундан эгелээр, кулактары чаагындан эгелээштиң, бичии-бичии, кезек-кезек ындыг участоктардан доңуп эгелээр боор аан. Ам доңуп эгелээн ол кезектерин көөр болза, баштай ындыг хенертен ындыг агара бээр аан өңү. Агара бергеш, ам бо чаактары дээн суг болза, чаандыр ак участок тыптып бээр, оон ол участогу чиин кызып, чаандыр ортузундан кызып эгелээр, ындыг көгерген-даа ышкаш апаар. Оон чылыг черже кирип бээрге, чаандыр шиштейн ышкаш, ындыг билинмес ышкаш ынчап баар. Оон холдары база, холдарының баштарындан доңгаштың, база ынчап билинместеп, ындыг шиштейн ышкаш, ындыг сагышкан чаандыр сагындырар боор. Кижи ам доңа берген соонда чылыг черже кирип бээрге, дүрген ол доңуп калган кезектерни чылыг холу-биле ынчаандыр дүрбүүр, ийе, дүрбээштиң, кандыг-даа ындыг масло, мазь, крем дээш, арага, водка, суг чаар болза, чагбас болза эки. Чагбайн, чылыг холун чылыдып алгаштың, чылыг холу-биле ынчаандыр чылыдыр, дүрбүүр, резко база, хенертен база шуут күштүг база дүрбевейн, оожум дүрбээштиң, ам иштики органнарын чылыдыр дээштиң, изиг база шай ижип, изиг чем чип, аргалыг болза, чазаккар изиг эвес, шала чылбаай сугга каът бажыңда уштап турар улустар база ваннага дээштиң олуруп, 20-30 минут иштинде дээштиң чаан чылынгар болза эки. Ам даштын доңуп калган чыдар кижи болза, чыдар кижини дораан чылыг бажың иштинче чылыг киирерин кызыдар. Чылыгже, ийе. Дүрген киирерин кызыткаштың, идик-хевин уштааштың, ам даштын турган, даштыгаа кедип аш турган хеп черле ам соок баан, өдүп каан боор дагы, хар кырынга суг чыдар болза, ынчааштың ол идиин уштааштың, идик-хевин шуптузун уштааш, солааш, чылыг чоорган-биле шугулап, ол база доңуп каан хол-будун, арны-бажын база ынчаандыр чии дүрбүглээр. Ийе, ынчааштың дүрген дуза чедирер дээштиң эмчи долгаар бе? Ийе, эмчини долгаар болза эки. Снежана Алексеевна, киржип чедип келгениңер дээш улуу-биле четтирдим. Бистиң бо чугаавыс республиканың чурттакчыларынга ажыктыг боор боор деп идегээр кижи-дир мен. Ынчангаштың Тываның чурттакчылары кадыкшылынга, амы-тынынга хумагалыг болур боор деп идегедим. Четтирген. Хүндүлүг көрүкчүлеривис, көргениңер дээш улуу-биле четтирдивис. Кадык болуңар, байырлыг.